Operation Mayon 2023 DZGB Special Coverage. Aramon tangon ang mga tugang ang latest tabi sa sitwasyon kan Mayon Volcano. Nasa linya po si Jenny Balyaran. Jen, good morning, Jen. Good morning, Vipe Henry. Good morning sa mga parantabay. Sa pinakalitest na Facebook's bulletin, muna na Hulyo 5, 2023, alas 8 ng pagkaaga, mantinidong nasa 2.8 kilometro ang lava, kang lava flow, kang bulkang Mayon sa Miisigali, as in 1.3 kilometro naman sa Bungagali, mantang nasa 3.3 kilometro naman ang pag-collapse kang lava. Diyan sa nasabing durasyon kang lugar VP, as in 4 kilometro naman sa Basudgali. Tumunyo naman aldaw, nagbaba ang nairehistrong volcanic earthquake kasuod mga VP 2, ngunyan saro na sana, as in 232 naman na rockfall events, as in 5 na dome collapse pyroclastic density. Nasa 1,170 naman na tonelada kang sulfur dioxide ang ibinuga, as in padagos man ang ground deformation. Nasa 200 metrong taas naman kang asupre ang ibinuga kaini na napadpad sa west, northwest, and west-southwest direction. Sinabi kang Facebook's resident volcanologist Dr. Paul Alanis na nakamonitor man giraray sinda sa bilang ka mga volcanic earthquakes, as in energy level kay ni mas Vipe Henry na nagbabango niya na mga suminunod na aldaw kumpara kang mga nakaaging aldaw. Antang mantingi duman na nakataas ang alert level 3 kang status kang bulkang Mayon na nangangahulugan ng high level of unrest. And may good manggiraray na ipinagbabawal ang pagloog o pagbalik ka mga residentes sa 6 kilometers radius sa permanent danger zone, pati na ang pagpalayo ng anuman na aircraft harani sa tuktok kang bulkang Mayon. Yan ang litos, Vipe, hali sa Facebook. Operation Mayon 2023 DZGB Special Coverage.